mon Dieu m'a dit, mon fils, il faut m'aimer. Tu vois, mon flanc percé, mon cœur qui rayonne et qui saigne, et mes pieds offensés que Madeleine baigne de larmes, et mes bras douloureux sous le poids de tes péchés et mes mains. Et tu vois la croix, tu vois les clous, le fiel, l'éponge, et tout enseigne, bien-aimé, dans ce monde où la chair règne, que ma chair et mon sang, ma parole et ma voix. Ne t'ai-je pas aimé jusqu'à la mort moi-même, mon frère en mon père, mon fils en l'esprit? Et n'ai-je pas souffert comme c'était écrit? N'ai-je pas sangloté ton angoisse suprême? Et n'ai-je pas sué la sueur de tes nuits, lamentable ami qui me cherche où je suis? J'ai répondu, Seigneur, vous avez dit mon âme, c'est vrai que je vous cherche et ne vous trouve pas, mais vous aimez. Voyez comme je suis en bas, vous dont l'amour toujours monte comme à la flamme. Vous, la source de paix que toute soif réclame, hélas, voyez un peu mes tristes combats. Oserais-je adorer la trace de vos pas sur ces genoux saignants d'un rampement infâme? Et pourtant je vous cherche en long tâtonnement. Je voudrais que votre ombre au moins vêtît ma honte, mais vous n'avez pas d'ombre. Ô vous dont l'amour monte, ô vous, fontaine calme, amère aux seuls amants de leur damnation, ô vous toute lumière, sauf aux yeux dont un lourd baiser tient la paupière. Il faut m'aimer. Je suis l'universel baiser. Je suis cette paupière, je suis cette lèvre dont tu parles, ô cher malade, et cette fièvre qui t'agite, c'est moi toujours. Il faut oser m'aimer. Oui, mon amour monte sans biaiser, jusqu'où ne grimpe pas ton pauvre amour de chèvre, et t'emportera, comme un aigle vole un lièvre, vers des serpolets qu'un ciel cher vient arroser. Oh, ma nuit claire, oh, tes yeux dans mon clair de lune, oh, ce lit de lumière et d'eau parmi la brune, toute cette innocence et tout ce reposoir. Aime-moi. Ces deux mots sont mes verbes suprêmes, car étant ton Dieu tout-puissant, je peux vouloir. Mais je ne veux d'abord que pouvoir que tu m'aimes. Seigneur, c'est trop. Vraiment, je n'ose. Mais qui? Vous? Oh, non. Je tremble et n'ose. Oh, vous aimez, je n'ose. Je ne veux pas. Je suis indigne. Vous, la rose, l'immense des purs vents de l'amour. Vous, tous, les cœurs des saints,
vous qui faites le jaloux d'Israël, vous, la chaste abeille qui se pose sur la seule fleur d'une innocence semi-close. Quoi, moi, pouvoir vous aimer? Êtes-vous fou, Père, Fils, Esprit? Moi, ce pécheur-ci, ce lâche, ce superbe, qui fait le mal comme sa tâche, et n'a dans tous ses sens, odorat, toucher, goût, vue, oui, et dans tout son être, hélas, dans tout son espoir et dans tout son remords, quelle extase d'une caresse où le seul vieil Adam s'embrase. Il faut m'aimer. Je suis si fou que tu nommais. Je suis l'Adam nouveau qui mange le vieil homme. Ta Rome, ton Paris, ta Sparte et ta Sodome, comme un pauvre rué parmi d'horribles mets. Mon amour est le feu qui dévore à jamais toute chair insensée. Il l'évapore comme un parfum. Et c'est le déluge qui consomme en son flot tout mauvais germe que je semais, afin qu'un jour la croix où je meurs fût dressée, et que par un miracle effrayant de bonté, je tusse un jour à moi, frémissant et dompté. Sors de ta nuit. C'est ma pensée de toute éternité, pauvre âme délaissée, que tu dusses m'aimer, moi seul qui suis resté. Seigneur, j'ai peur. Mon âme en moi tressaille toute. Je vois, je sens qu'il faut vous aimer. Mais comment, moi, ceci me ferai-je? Ô mon Dieu, votre amour, ô justice que la vertu des bons redoute. Ouais, comment? Car voici que s'ébranle la voûte où mon cœur creusait son ensevelissement, et que je sens fluer à moi le firmament. Et je vous dis, voulez-moi quelle est la route? Tendez-moi votre main, que je puisse lever cette chair accroupie et cet esprit malade, mais recevoir jamais la céleste accolade. Est-ce possible? Un jour, pouvoir la retrouver dans votre sein, dans votre cœur qui fut le nôtre, la place où reposa la tête de l'apôtre. Certes, si tu le veux mériter, mon fils, oui. Et voici, laisse aller l'ignorance indécise de ton cœur vers les bras ouverts de mon église, comme la guêpe vole au lit épanoui. Approche-toi de mon oreille, et penche-y l'humiliation d'une brave franchise. Dis-moi tout sans un mot d'orgueil ou de reprise, et m'offre le bouquet d'un repentir choisi. Puis franchement et simplement viens à ma table, et je t'y bénirai d'un repas délectable, auquel l'ange n'aura lui-même qu'assisté. Et tu boiras le vin de la vigne immuable, dans la force, dans la douceur
dont la bonté feront germer ton sang à l'immortalité. Puis, va, garde une foi modeste en ce mystère d'amour par quoi je suis ta chair et ta raison. Et surtout reviens très souvent dans ma maison pour y participer au vin qui désaltère, au pain sans qui la vie est une trahison, pour y prier mon père et supplier ma mère qu'il te soit accordé, dans l'exil de la terre, d'être l'agneau sans cri qui donne sa toison, d'être l'enfant vêtu de lin et d'innocence, d'oublier ton pauvre amour-propre et ton essence, enfin, de devenir un peu semblable à moi, qui fut, durant les jours d'Hérode et de Pilate, et de Judas et de Pierre, pareil à toi, pour souffrir et mourir d'une mort scélérate. Et pour récompenser ton zèle en ces devoirs, si doux qu'ils sont encore d'ineffables délices, je te ferai goûter sur terre mes prémices, le pain du cœur, l'amour d'être pauvre, et mes soirs mystiques, quand l'esprit s'ouvre aux calmes espoirs et croit boire, suivant ma promesse, au calice éternel, et qu'au ciel pieux la lune glisse, et que sonnent les angélus roses et noirs, en attendant l'Assomption dans ma lumière, l'éveil sans fin dans ma charité coutumière, les musiques de mes louanges à jamais, et l'extase perpétuelle et la science, et d'être en moi parmi l'aimable irradiance de tes souffrances, enfin miennes, que j'aimais. Ah, Seigneur, qu'ai-je? Hélas, me voici tout en larmes d'une joie extraordinaire. Votre voix me fait comme du bien et du mal à la fois. Et le mal et le bien, tout a le même charme. Je ris, je pleure, et c'est comme un appel aux armes, d'un clairon par des champs de bataille où je vois des anges bleus et blancs portés sur des pavois, et ce clairon m'enlève en de fiers alarmes. J'ai l'extase et j'ai la terreur d'être choisi. Je suis indigne, mais je sais votre clémence. Ah, quel effort, mais quelle ardeur. Et me voici, plein d'une humble prière, encore qu'un trouble immense brouille l'espoir que votre voix me révéla, et j'aspire en tremblant. Pauvre homme, c'est cela,